Halo teman-teman, kembali lagi di channel saya, Ihwan Ruzanova. Dan di video kali ini, saya ingin berbagi tutorial cara mengubah kode sandi iPhone menjadi 4 digit. Secara default, kode sandi untuk iPhone itu 6 digit. Jadi di sini, kita buat jadi lebih pendek, yaitu menjadi 4 digit saja. Oke, langsung saja kita ke tutorialnya. Di sini, caranya sangat mudah sekali. Kita langsung saja masuk ke menu pengaturan. Kemudian, pilih menu Face ID dan kode sandi. Lalu, kalian masukkan kode sandi kalian yang sekarang kalian gunakan. Selanjutnya, di sini kita pilih menu ubah kode sandi. Nah, di sini kita masukkan dulu kode sandi yang kita pakai. Kemudian, untuk kode sandi yang baru, di sini masih 6 digit. Untuk mengubahnya biar lebih pendek jadi 4 digit saja, kita pilih opsi pilihan kode sandi. Di sini ada beberapa pilihan, terus kita pilih kode numerik 4 digit. Dan secara otomatis langsung berubah menjadi 4 digit kode sandi. Sekarang tinggal kalian atur aja kode sandi yang baru yang ingin kalian gunakan. Lalu pilih tetap gunakan. Selanjutnya kalian masukkan lagi kode sandi yang baru kalian buat sebelumnya untuk verifikasi kode sandi yang baru. Kita tunggu saja sampai prosesnya selesai. Oke, prosesnya sudah selesai. Dan sekarang, untuk kode sandinya sudah berubah jadi lebih pendek, yaitu menjadi 4 digit saja. Kalau kalian pengen menggunakan 6 digit lagi, tinggal kalian atur aja seperti yang tadi. Kalau kalian ingin menggunakan kode sandi yang lebih panjang lagi, kalian bisa pilih menu kode alfanumerik khusus atau kode numerik khusus. Oke teman-teman, sekian dulu untuk video kali ini. Mudah-mudahan bisa bermanfaat dan berguna buat teman-teman semua. Saya Ihwan Ruzanova, sampai jumpa di video berikutnya dan terima kasih.